netai ko nanai boroini sobit kikatkei tugul eng kainet nebo Jeiso. Ilosunot Jeiso. Abaibai kot mising betutab raini nekakokonech Jehova boroindo kora keitchinen kibagenge. Ne en betutab raini kemiten kora en arawet nebo 8 ne notet kitesetai kemwochini kongoi Jehova nekakomutwech kong'eten kinam Januar akoi betutab raini oini kimiten en arawet nebo 8 ketoror inendet. Yekitesetai en arawani koamache asomin ale sobit kora kotestai kora Jehova kwaiwech nemie yemai kimong'u inendet ak ketiengei en atkai tugul akot en sobet nekisoptosi. So nen atachin en tugul oleimiten ale sobit koeun Jehova nemie yekitesetai kibagenge en tuyetab betutab raini kwa Jehova koityi magutikab mugulelwekyok. Nasome ale sobit kora ketestai kimong'un ak ketiengei inendet en atkai tugul. So kibendi kinome tuyet kou en kila kemwochini kongoi Jehova. Kebendi kemwoe ng'alek chemi Habakuk kurgat 2 ak koitet 20. Ako mi Jehova hekalunyin netilil, ngosis emet komugul en tainyin. Ongesa. Jehova kwanda, Jehova werit, Jehova tamirmiriet netilil, neng'ung torornatet ak kalosunet Jehova en betutab raini. Kongoi Jehova nenyon amun kora kaberuret nekaiberurech akot keityin betutab raini, ketinye chametabgei en borwekyok. Kimwoe kongoi kora Jehova akot en konunotyot nebo sobet. Kongoi kora laitoriat amun ityini magutikab mugulelwekyok. Kakilya otwech Jehova nenyon en taing'ung, sobit kesom Jehova mituneng'ung. Kele Jehova nyon ak itebi kobotech. Sobit otwech Jehova nenyon en kakwaut age tugul nekiibe, kebe koboten Jehova nesobe koigeny. Baba en kainet nebo Jeiso, kongoi amun kirinam kobotech kora Jehova nenyon, kora sobet nekikibwan kong'eten en Januar, oini kitesetai en arawet nebo 8 Jehova nesobe koigeny. Neng'ung torornatet kiptayat, kingen Jehova kele itinye tetutik chemiach akobo sobonwekyok. Ot betutab raini kesoe Jehova nenyon akobo kanisa komugul, yekabwa kora Jehova nenyon koumgei biik cheterter en kanisosiek chemiten, sobit kora Jehova kokonin otisiet. Nan kesom Jehova kele sobit koyaak mageng'ung, ng'alal kobotech Jehova nenyon, ityin magutikyok kiptayat. Ot ichek kora Jehova nenyon chesube program, kesochini kora Jehova kele sityi magutikwak akichek. Baba en kainet nebo Jeiso, ngotebene kaberureng'ung amun asokoyani en kainet nebo Jeiso Kristo etindenyon. Amen. Kibendi kemwoe kanetab chekiyokto. Ayani Jehova kwanda, kamuktoindet, yoindetab kipsengwet ak ng'wony, ak Jeiso Kristo werinyi, nekikinegen, kiptayandenyon, nekikimanachen tamirmiriet netilil, ak kisibergeat Mariam, kikinyalen baunetab Poncio Pilato, kikikartat, kiime ak kikitub, kiwo oldab chekikobek, king'et en betutab 3 komong eng chekibe, kiwo barak kipsengwet ak koteben eutab tai nebo Jehova kwanda, kamuktoindet, tunyon kokeny korwokyin kesoptos ak kikobek. Ayani tamirmiriet netilil, kaniset netilil nebo emotinwek tugul, amdaetab biik chetililen, nyoetab kat nebo cholwogik, ng'etyetab borwek ak sobondab koigeny. Amen. Kilosun Jehova ngunon, negoni kaberurenyin, kilosun kwanda ak Jeiso, ak tamirmiriet netilil. Amen. So ngekas mitunetab Jehova komi kobotech, kas kole lenene Jehova akobo inye betutab raini. Losunot Jeiso. So amache keboiboikitun kibagenge yemai kilosu Jehova akwa koberure kibagenge.
keibe boroindo nebo saet nana sompas no konyo tai sobit keibe boroindo nebo saet. Bas, ongeza. Kiptayat eng kainetab Jesu Kristo kimoche kitororin Jehova nenyun, kimoche kewinen kongoi amun eng karon nemie. Kongoi Baba amun imi kobotech kairibet kemot komugul baka betutab rani kakebwan taing'ung hekalung'ung netilil asinyokilosun ak kitoror kaineng'ung. Baba kimoche kewekenen kongoi en tuguk chekoyoiwech bat kongemi olimbo korikyok kesoe kitororin ak kewekenen kongoi. Baba kakeit hekalung'ung netilil noton kakiming'e en betutab rani sikewekenen kongoi. Testai yeiwet nemie, testai berurech, testai indoisewech. Kongote service niton nekakenam en betutab rani. Baba ingen membaek chekakoit en betutab rani ak inde taing'ung Jehova en kainetab Jesu kele siberur icheket indoisechi nesire tugul ing'ote korotikuk choton chetililen amatororin ak awekenen kongoi. Kongote reverend nenyon nekimi kibagenge family nenyin kimoche kinde taing'ung en betutab rani. Kongo amun kotestai koywei nemie koindoisechi inendet en elemwoitoen akobo ng'olyondeng'ung emo kocherech emo koboech ak ng'olyondeng'ung. Itororchin ak iberur ak indoisechi en kainetab Jesu. Ongote membaek chekakoit en betutab rani moche kesochin Jehova kele siochin nemie ak iberur ak indoisechi. Kongote sobenywan koiripchi yetunenywan ak challenges chekokobunot Jehova moche kitororin. Kongo amun imi kobotech iberurech en kainetab Jesu. Ingen ot chebo form 1 kiptayat en kainetab Jesu choton chekobo class 8 chechopchingei kochut form 1 en kong'eten koron en kainetab Jesu. Moche kesoun Jehova en kainetab Jesu kele sindosechi icheket ak iberur. Ingen ot chetomot kosich akobo school fees kiptayat en kainetab Jesu. Ndosechin kiptayanoton nebo rirene kemwa ile som asokonok en kainetab Jesu. Kimoche kerichin emi hekalung'ung netilil betutab rani. Yele Jehova komi sigindet agetugul netomot kosich school fees en betutab rani. Moche kenamchin kainet kiptayanoton nebo rirenet kele simuch indoisechi ak iyotyi ortinwek choton cheechen en kainetab Jesu. Amoche atororin ak awekenen kongoi. Choton ingen amdoike en kainetab Jesu chekilewen kiptayanoton nebo rirene chemi akomwoitote akobo logoiwekuk, chemi akosochin biik en kokwotinwek, chemi akwamda akobo ng'olyondeng'ung. Kiptayat kimoche keib boroindo en betutab rani. Yele Jehova chuleng'ung en kainetab Jesu. Tinyi icheket kiptayanoton nebo rirene. Yotyin ortinwek kiptayanoton nesobe. Ker amun meisto akobo meto akobo ng'olyondeng'ung. Ker amun meto ako meto boisionikwak cheterter. Ako lewenin koboisien en kainetab Jesu. Amatororin ak awekenen kongoi. Yotyin nemie kiptayanoton nebo rirene. Oldo tugul ole mokotyechi ing'ote korotikuk choton chetililen. Oldo tugul ole mokowendi iram ng'oitang'ung noton nesobo. Atororin ak awekenen kongoi amun imi kobotech en kainetab Jesu. Kiptayat ot ingen biik cheboisien kiptayanoton nebo rirene. Mi biik chemi boisionikwak cheterter. Mi chemi serikalisiekwak, mi chemi biashara chechwaket. Imoche kesochin tugul en kainetab Jesu. Yele kiptayat chuleng'ung noton nebo rirene. Nesire tugul iyokte tamirmireng'ung netilil noton kotawalan en icheket. Indoisechin ak iyochi nemie. Iberurchi boisionikwak en kainetab Jesu. Iberurchi eunekwak kiptayanoton nebo rirene. Si boisiet agetugul noton nemokoyoe komuch kondoiseun ak kowekenen kongoi. Atororin ak awekun kiptayat nesobe amun iyoisechi en kainetab Jesu. Mi membaek kyok chemi ortinwek en betutab rani. Kakisochi Jehova en kainetab Jesu kele simuch iyochi nemie. Iberur icheket kiptayanoton nebo rirene. Indosechin emo kobwone en ortinwek. Emo nyokolosun en kanisosiekuk. Emo kotienun en kanisosiekuk. Emo koborien ng'olyondeng'ung. Iberur en kainetab Jesu. Kimoche kitororin ak kewekenen kongoi. Ingen chechopchingei koba somanet en kong'eten raa baka koron. Imoche kinde taing'ung kiptayat en kainetab Jesu. Yele Jehova simuch iberur icheket. Yele Jehova simuch indoisechi. Yele Jehova simuch iting. Kot komechi tomot kosich kar school fees chechwaket iyotyi ortinwek en kainetab Jesu. Amoche atororin ak awekenen kongoi. Ingen ot kokwoninyon kiptayanoton nesobe mi rirek chukokitinye kong'eten wikit nikonye baka amut. Imoche kesochi membaek kyok chekimi kibagenge. Yele Jehova testai ikoi icheket. Yele Jehova testai ikoi kimnotenywan. Yele Jehova testai ikoi chomyenywan. Yoldo tugul ole mi kiptayanoton nebo rirene komuch kokaskei kole imi kobote. Yotyin mi en korikwak. Kakiyochin Jehova noton nebo rirene. Yele ikoite boiboiyet en yundo. Yele sitawalan en icheket ak iborchi miendong'ung en kainetab Jesu. Amatororin ak awekenen kongoi. Makiutien ot imwoitoti ng'olyotong'ung kiptayanoton choton chebo evangelism en kainetab Jesu. Moche kesochin kiptayanoton nebo rirene. Yele Jehova tawalan en icheket.
ele kiyai boisiet noton nekorom noton newendi korik en korik kochenge sobonwek choton chekikobetyo akisoun Jehova en kainetab Jesu ele makoi torino Kiptayat noton nebo rirema itawaran en icheket iborchi mieindengung iborchi chomyeng'ung itiny kobun biikuk simakokere icheket komuch kotororin akowekunen kongoi atororin Jehova en mieindengung Jehova ikakach en kainetab Jesu itilile kamuktoindet nesobe chito tugul elemeke biik kimuch kilosun ak kitoror kaineng'ung kimi kora hekalung'ung netilil kichopchinigei kilosun ak ketyenun ak kekas sirutik chetililen Kiptayat en kainetab Jesu ileche ng'otang'ung noton nebo sobon simakemi Kiptayat noton nesobe kemi en kabwatutik kecheng'in ak kimuch kitororin ak kilosun kaineng'ung Kiptayat makityenot bishop nenyon en kainetab Jesu toretik tugul choton chebo African Gospel Church akisochi en kainetab Jesu yele Jehova rib icheket Kiptayat noton nesobe chelda tugul olemoe kondoisewe kondoiwek mieindengung amun kimi kokosun ak kitoror kaineng'ung makityenot kanisa nenyon nebo Keungo akiberur en kainetab Jesu makityenot kanisa nenyon nebo Mwangaza akisochi kele Jehova iberur icheket en kainetab Jesu makityenot kanisosiek chebo Township akisain Jehova kele siberur en kainetab Jesu chelda tugul chemoe kondoisin komuch kotororin ak kowekunen kongoi mi lagokyok chebo primary school mi choton chebo secondary school mi chebo colleges mi chebo university Kiptayat en kainetab Jesu iberur tugul en kainetab Jesu chelda tugul ole komi kobendi somanenywan komuch kotororin ak kowekunen kongoi Baba en kainetab Jesu mautyenot chemakase boiboi borwekwak en betutab rani mi chemi korikyok mi chemi sipitalisiekyo kakisain Jehova en kainetab Jesu yele en birutik kokinyoru kosobet kakisain Jehova kele yokten tamirmir netilil noton nebo kosobet ele simuch itiny icheket ak ikoi kimnotenywan chelda ele mi komuch kolos ak kotororin kaineng'ung atororin Jehova noton nenyun yochi nemi en kainetab Jesu makutyenot programa nebo betutab rani kakisach Jehova kele siberur inendet indoisechin Kiptayat noton nebo rireni yemakondoisewech en betutab rani kimuch kitoror ak kewekunen kongoi simakityenun Kiptayat noton nesobe alosun ak atoror kaineng'ung amun kakisakianin en kainetab Jesu Kristo neyetindenyon non nemi kipsik ingotililit kaineng'ung ingonyo ng'weny bong'unoteng'ung koyege makimang'akeng'ung koyai kipsingwet konech rani amitwogik chebo ak inyoiwek kalelutikyok koinyichi katiyelelwech amemutech ole mi yomsi ako sarwech chendo amun en bognotet ak kamuktaet ak tornotet akoi koigeny. Amen. Kangemwoin kongoi Jehova en kebeberta netai nekakenyoru kibeli kebeberta nebo sirutik chetililen nekimoche kemwoin kongoi Jehova amun tesetai kwaiwei nemie en atkai tugul so kebendi kechopchinigei kebeberta nebo sirutik chetililen kebendi kenyoru tiendo 167 167 en tienwogikyok chekilosunen Jehova nemwoe kole kiib Jeiso cholwogik ak yeibata keib boroindo nebo sirutik chetililen.
Kanamwochi Jehova kongoi amu boroindo nekararan nekachomwech keityi utisiet nebo betutab rani. Namache kora amwon kongoi inye nekai boroindo kora sikobit inyo anan iityech sikobit kepchei tugul kaberuretab Jehova. Koboch kangetou akoi yu kakeitu, angen ale kakenyoru tienwogik, kakenyoru boroindo nebo saet, kakeit boroindo nebo sirutik chetililen. Komache atachin eng kainet nebo Jeiso ne tom kesoman sirutik amache kebe taitab Jehova eng saet ongesawa. Kanamwa kongoi neo Jehova amu ichomech, ibwatech ako itinye panganutik chekororonen akobo sobonwekyok eng kila betut Jehova nenyo.
Kongoi eng biikuk Jehova che atkaan kora ketuitosi Jehova eng oret nebo musongnotet sikobit kekonin otisiet. Kongoi eng ichek che betut age tugul Jehova koruteu sikobit kepchei tugul kaberurani. Asa kora ale kiityini sirutichu tililen chebo rani iberur kou kotugul Jehova ak nesire kotesak kaberurenywa. Amu kasayani eng kainet netilil nebo Jesu ne Kiptaiyandenyo. Amen. Betutab rani amache keker ng'oliot ne atkaan kora ko ngap komataking'olole, lakini ng'oliot nemi akani ale ng'oliot ne nekit ko kikotuiye chi tugul, ne noto ko ng'oliot nemwoe kole chorirnotet. Chorirnotet anan eng kutit nebo Kingeresa komwoe kole laziness. Nini ko ng'oliot ne akose takipchei kenai kele mwoe ine sirutik che tililen akobo chorirnotet. Amu mi biik chetinye kakiletabgei, komi chetinye chorirnotet, kotakinai kele mwoe ine sirutik che tililen akobo ng'oliondonito. Sirutik chetai kenyorchini kitabut nebo Mathayo kurgenyi ko 25, koitenyi ko 26. Mathayo 25 koitenyi ko 26. Mwoe kole akiwolchi Kiptaiyandenyi akolenji inye otwogine neya ako choriren. Kinai ile akese eng ole kima akol ak ayumi eng ole kimalechi. Kikanyolchin anyun inde fedhaishek chu kole tesakse fedhaishek. Takatach kokaweke chechuk koboto chekitesak. Notok anyun orebe inendet talendait akokochi inendet netinye talendaishek 10, amu kikochin age tugul netinye sikosich chechang, ako kirebe inendet nematinye ako netinye. Ni ko ng'oliot nekamwa akobo kalewenetab biik che kikikochi talendaishek. Angen ale ikuitosi komie ile kikikochi talendaishek 5 netai, nebo aeng kikochi talendaishek 4 anan 2, ak chun alak 7 ko kikikochi talendait agenge. Kotok kole eng chun tugul ko kinyor age tugul talendait nekip koboisie. Ng'oliot neo nekakisoman ko ng'oliot nekanamgei ak kiboition nebo 3 nekanyo koib talendait agenge nekikokikochi akitya kokon report nenyi kokol Kiptaiyandenyi koleji ng'oliot neo nekamwa kole ako kiwolchi Kiptaiyandenyi koleji inyendet otwogine neya ako choriren. Ng'oliot nekakichenge ko nakamwa kole ako choriren. Ne atebetab chichi ko atebet nekibo chorirnotet, atebet nekimukotinye kakiletabgei eng boisiet. Amu kakikochi oret ne rahisi kelechi akot nganda kitinye chorirnotet ko kilya kon meboisie naet ibinde fedhainik kole tesakse, ibinde benkit asikobit ngoitu ko kikonyor faida, lakini makosich kimnotet eng naet, makosich kimnotet eng banganutik konai kole mi biik chemuch kokonor fedhaishek kwak akoboisie biik alak akitya karon kokochi chekakotesak. Kangalal Solomon ngalek chechang akobo chorirnotet. Ne ng'oliot netai nekinyoru akobo chorirnotet komwoe kole inendet ne choriren ko akoi tun kilasimishan kwai boisionik chekamakomoche. Chito ne choriren ko tun kibirchin kwai boisiet nemamache kwai. Noto ko ng'oliot netai. Ngebe kalewenoik 12:24. Kalewenoik 12:24. Paunishe eutab neikilegei ako kibirchin chito ne choriren kobois. Boisie eutab chito neikilegei ako chito ne choriren kebirchin kobois. Chichi komoe boisiet nekacham, lazima kebir, lazima keboisie kimnotet asikobit kobois chichoto. Mwoe eng kutit nebo Kingeresa kole eku chichoto ka slave, eku chito nekilasimishani kwai boisionik chekimukomoche chichoto. Ne kakere komi cherset neo mising amu angot kingen komie kele yamakekilgei ko tatun kyoe boisionik chekilasimishane kyai, tatun kwai chito boisionik chekimamoche kwai, ko kararan kokilgei chito yotokomi boroindo. Amache ikushye kong biik chekimaikilgei eng betusiekwak.
rani koyoe boisiet ako nekamakomoche koyai amu momi kebeberta age nekeyoe. Ko ndokilechin yai no ko lazima koyai amu motinye kit age nemuche koyai amu motinye lewenet. Ko nakamwa komie kole paunishe eutab neikilegei. Ako inendet nemotinye kakiletabgei, inendet netinye chorirnotet kebirchin kobois, kindo kwai boisiet nekamakomoche. Angen ale tinye chi tugul boroindo atkan kora kokiljigei boisionikyik. Kergei ngot ko lakwet nemi sukul, kergei ngot ko chito nekesir kasi, kergei ngot ko chi age tugul netinye boisiet neyoe. Ko kararan kobit kakiletabgei eng boisionoto asimatun betut age kilasimishanin yai boisionik chememoche. Anubi koite betut nemoche chito kwai boisiet ako nekimakomoche eng muguleldonyi. Unoto rani komi biik chekikwai boisionik chebirtojingei, boisionik chemuitechin amu kimoikilgei eng betusiekwak. Betusiek chekimi boroindo nebo kakiletabgei asikobit keib walet ko kimoikilgei. So kamwa Solomon komie kole chito nemoikilegei koite betut nekibirchin boisiosiek, ite betut nekiboisie kimnotet asikobit kobois chichoto. Kebeberta nebo oeng anan ng'olyo nebo oeng ko chito nemotinye kakiletabgei, chito nechoriren ko kamwa kole kwame amitwogik konyalilen anan ame amitwogik chetomo kochop. Kemi 12:27 12:27 mawotoni chito nechoriren kit nekanyor eng loget, ako tinye chito neikilegei tuguk chebo kamanutiet neo. Mawotoni chito nechoriren kit nekanyor eng loget. Kamwa kole maimuchi kokany chichoto kot korur bendo, amu kewatan bendo ngokwek chokuitosi kutinoto ko kebel komie eng oret kuyo kibele bandiat. Kiker yo kibele bandiat komi ortinwek oengu chekebele bandiat. Oret netai kimuchi kimelmel bandiat neko ingchome kochamu chego bandiat. Oret nebo oeng kimuchi kebel bandiat polepole ak iwekyin mutyo kotakai korur bandiat nengiker ko kakonyor kalait anan rangiat neu nebo gold ko karur bandianoto. Ko kamwa anyun siret kole chito nechoriren ko maimuchi kowatan bendo nekanyoru eng loget, ame kotuon. Mwae kutit nebo Ingeresa kole ame kotuon bendoto amu matinye chichoto muitaet, maimuchi kokany kit kotakai kochobok. So kotok kole chito nechoriren ko sikobeti kamang'unet, chito nechoriren ko sikobeti nafas, chito nechoriren ko sikoistogei eng kasarta nekatakokenishe biik alak. Akoni ale kang'alal ng'olyot komie kole kewatan ko kebel mutyo ak kigeni ak kekere, lakini nin age komatinye boroindo, ame kotuonen chito nechoriren. So kararan inai kora ole cham koiu eng atebeng'ung nai ile nyolu komi kakiletabgei sikobit igen tuguk chekororonen. Ng'olyot namba 3 komwoe kole chorirnotet koibu bananda. Chito nechoriren kotokyingei ole mi bananda. Kalewenoik kurgenyi ko 10, koitenyi ko 4. Kalewenoik kurgenyi ko 10, koitenyi ko 4. Bononi nechoriren ako ibu mokornotet eutab neikilegei. Bononi chito nechoriren ako ibu mokornotet eutab chito neikilegei. Kasir komie ako chito nekasire ng'alechu ko chito nekatinye mokornotet neo, nekisoman kakiletabgei ako soman ole teptoi chito neikiljingei boisiosiekyi. Ko nekamwa kole chito nechoriren ko bononi. Kwasomani ain ng'olyo nekasir chito eng kasetisiek chebo logoiwekab emet chebo emoni. Komwa kole bananda nemi emoni ak emetab Afrika ko bananda neyoe biik. Mwae kutit nebo Ingeresa kele man-made. Kole bananda nebo koroni koma bananda nekimwoe kele kiib kamukosiek chemoityin biik. Kichengjigei biik bananatak eng eunekwak. Ayan ale iman ng'alechoto amu kamwa chichoto kole ngibun ortinwekyok komi biik chetepche ng'ony moyoe kiy. Saisiek chekibeti komungdos biik eng oret amami kiy neyoe ak itya kwamis kochang nemakimwoe.
saishek cheibeti biik eng kapkasi amu sikochokandos bendi kongetyo konam koruiyo konam alak koba kochulatkei eng oret ko saishek chekoboisie biik emotinwek alake ak ityo konyorune mokornotet komwa kole notok kineibu bananda eng emoni. Chorinnotet ko oret nenwach nekitokyinegei bananda. Ya moche chito kobanan karon anan kenyino nyone konam kochoriren. Kotko cham kongete sait 11 konam konget saa 2 saa 3. Kotko cham koe boisie saishek 6 saishek 7 saishek 8 konam koe boisie sait 1 konam kochoriren chichoto ak ityo kobet mokornotet. So kararan kenai komie kele chorinnotet koibu bananda. Akoyoni ale mami chi neiyoni kekure kibananiat. Kiakase kimwoe besio chi kole kitun kelechi biik eng tuyet eng kongetyo kibananok chemi tuyoni. Amwa kole mami chi nekinget amu maiyan chi kole kibanania. Lakini ndakitebe bichoto kora kitamwoe kole kibanandos, lakini kangele kongetyo kibananok komayan kora bichoto kole kimi chito nekibanania. Keteb kora kele kongetyo mokorek chemi tuyet komabit mokorek chekimi tuyet. Kotemene bichas kele kibichoto kokimi nafasit eng bichoto ki mokorek anan ki kibananok bichoto. So ko nekamwa siret kole banandos biik chechoriren. Nekakase tenam ng'olyondoni amu kimi kasarta nemoche biik kotinye tuguk lakini matinye. Kimi kasarta nekase biik tatinye kamuketab mokornotosiek chemi eunekwak lakini matinye. Kang'alal komie chi kiptayanda nekaan kolechi inye chito nechoriren. Mawechawech tugukab kiptayandenyi chichotok amu kamwa kole ngisoman eng kitabut nebo Luka komwoe kole kile oroni talendaing'ung anan sendiyong'ung kingikonon atkinye ibaratonde anget akakonor mamache awechawech tugukuk. Kelechi kimakonin ikonor, kikakonin iboisie asikobit kotesak. Atebinin akinye betutab raini ale ing sobeng'ung ko ne kit nekiityi, itinye ne rani, itinye somanet netya nebo kakiletabgei, itinye mokornotet netya nemi euneg'ung nebo kakiletabgei, itinye boisionik chetya rani chemuchi kuskong akimwa ile kikokilgei eunyu eng boisiosiek cheuchu. So nakamwa komie Solomon kole bananda koibu anan chorinnotet koibu bananda neo. Namba 4, ng'olyo nebo 4 kumwoe kole chito nechoriren kotupcho ak chito neng'emindet. Chito nechoriren kotupcho ak ng'emindet. Kesoman kalewenoik 18 kaitenyi ko 9. Kalewenoik 18 kaitenyi ko 9 sikekas kotikonet nekakon Solomon ing yoto akine kora. Inendet akine nechoriren eng boisienyi kotupcho ak ng'emindet. Inendet nechoriren eng boisienyi kotupcho ak ng'emindet. No ko ng'olyo neo mising amu kotok kole ole mitei chorirnotet, ole mi chorirenik kong'emoksei tuguk. Ako tuguk chekikeyai biik chebo tai, tuguk chekikwa emet kong'eme chorirnotosiek ako ng'eme biik chechoriren. Nini kotok kole ngap komi biik chekerorichin sait age kele king'em tuguk chebo konywa, king'em tugukab emet, king'em tuguk chekibo ole kile. Lakini kamwa siret kole chito kora nechoriren kotupcho ak chichoto. Amu eng betut agenge angong'emishenin kong'emishe eunyi kong'emisheni kong'emishe chorirnotet. Amache iker kouni. Ng'emindet ko chito nekekol bandek ipkochor. Ko chito nechoriren ko chito nemakol. Ko eng mwisho ko kergei chorindet ak nekimakol. Amu kangen kochor chorindet kong'etu buch mbaret. Ko nin akine ninkimakol kong'etu buch mbaret. Ko nakamwa siret komie kole kergei chito nechoriren ak chito neng'emishe. Ngeker kounyo, chito newendi akitya kobute boisionik, chito newendi akitya kochor tugukab chito kochor chepkondok, akomi chito komasin nemoikilekei asikobit kotesak chepkondok, ko eng mwisho ko kergei bichoto. So kamwa siret kole tupcho chito nechoriren ak chito neng'emishe, kergei bichoto. Kayaror komie amu atkan kora kenerekchini biik cheng'eme tuguk. Keker chito nekabut tugukab chito kenerektosi, keker chito nekachor tugukab chito kenerektosi, keker chito nekang'em boisionikab chito kenerektosi.
Lakini anyun eng komasi kokamwa kole akot inendet nemayai kilgei eng boisienyi kokergokyi choto kora. Amun ni komachore chito age lakini ngeme boisiosiekyik, kongeme chorinnotenyi. Namba 5, ng'oliot nebo 5 komwoe kole chorinnotet koibu rwondo neo. Chorinnotet koibu rwondo neo. Kalewenoik 19:15. Kalewenoik 19:15. Komwoe kole ikochin chito chorinnotet rwondo nenyigis. Ame rubet chito nechoriren. Ikochin chito chorinnotet rwondo nenyigis. Ame rubet chito nechoriren. Ni ko ng'oliot neo mising. Kikomwa chi kole yo imoche ibanan mutai anan kenyino nyone iru rani ak karon ak tungwai ak ing'et saa 6 kila betut. Ko ingobeku kenyit komakomi kiy koyoto, kakobit bananda. Ko nekamwa komie kole chorinnotet kokonu rwondo nenyigis. Ako ikochin kora chorinnotet chito kwam rubet. Yaam rubet chichi kora komami kiy nekeame. Amu tayari kakomwa kole tupcho chorinnotet ak ng'emisiet. Ko yaam rubet chichi komami kiy netinye eng eunekyik, konam kokon kaimutik eng emet. Nekararan kora ketebe keangen ale rwondo kiy nekararan. Rwondo yo kiruitosi ko kararan, ako rwondo ko kararan. Lakini kamwa biik cheng'omen komie kole rwondo nekararan eng biik chekakoekitu anan biik chekakoit kwenetab sobet kou neranik ak biik chekako ko rwondo nekararan ko nebo saisiek 6 akoi 7. Ko rwondo nekararan. Lakini kamwa bichoto ng'amutik kole rwondo nekowendi saisiek 10 akoi ko makararan. Makararan eng chametabgei nebo borto, amakararan kora eng bandab tai nebo emet ak boisionik. So nekab inyoru chito nerue, much koru chito atkan saa 2 nebo usiku ak koru akoi karon sait 4 ko makararan rwonoto. Yu ko mamwa siret kole ya rwondo, lakini kamwa kole chorinnotet kotese rwondo kosir kiasi. Neboru kole rwondo necham kerue kotesakse kamu kakochut chorinnotet orit. Ngesoman kora 26:14 takemi yoto. 26:14 sikobit kekas kit nekamwa laitoriat nebo somok nebo emetab Israel. 26:14. Kou yewekeke kereiwotab kurget karikyik chenome, kou noto wechegei chito nechoriren eng kitogunyi. Kole kou yewekeke kurget karnokyik chenome, kou noto chito nechoriren eng kitogunyi mang'ete. Ani ale kiker kurget ile manokto kurget. Karnocho kikibirchi kurget asikobit konam, iwechi kwo kusa iyote kurget ak ikere komanokto kurget. Ko kamwa anyun akine kole chito nechoriren kou noto eng kitogunyi mamang'u, iwechegei akowechegei akowechegei amamang'u kitogut. Neno koboru kole nyigis rwondonyi amaimuchi kong'ete rwondonyi chichoto. Ng'oliot nebo 6 ko kamwa kole chorinnotet koibu kayyandit. Chorinnotet koibu kayyandit. 19:24 eng kalewenoik weksei yu kakebunu. 19:24 eng kalewenoik. Nekamwa kole unye eng tabet chito nechoriren amachame konde kutinyi kokeny. Unye eng tabet chito nechoriren. Unye eng sanit chito nechoriren, maistogei unye eng sanit. Angomwa kole unye eng tabet, ko kamwa kole maistogei unye eng sanit. Amu keuny eut eng tabet koboru kole tebei tabet anan sanit eut mamang'u. Ko sikobit komamang eut komakilen kele kachoriren. Mamache koistoegei eut amitwogik chemi sanit. Mache kityo kwam ak kwam ak kwam. So iboru kole tupcho kora kayyandit ak kamwa eng nebo aeng kole amachame konde kutinyi kokeny. Neboru kole tupcho kayyandit ak chorinnotet. Ko kamwa atkan ale kamwa chi neng'om kole bananda nemi emoni ko bananda neyoe biik. Ko ndaisubi biik chechang chemi emoni koboisie anan amisie lakini maboisie.
Biik chechang komondoo kotononso eng ortinwek yewek koskoling kanyokwomis ako moche kwamis eng lazima moche kwam amitwogik chemongen kole kabunu. So konakamwa kole tupcho chorinnotet kora ak iyandit tore tuguk chemi. Amu kamwa biik cheng'omen akomwa sirutik chetililen kole nyolu kobois biik asikobit kwamis. Kamwa akine Paulo kole chito nemoboisie komatkwamis, kole lakini ngobois biik asikobit konyor chetinye ak kekochin biik alak akichek chetorete bichoto akichek. Ng'olyot namba 7 komwoe kole bananda koibu meet. Bananda koibu meet. Kalewenoik 21, 25. Bananda koibu meet. Kalewenoik 21, 25. Pore chito nechoriren magenyi amu esio eunekyik kobois. Pore chito nechoriren magenyi amu esio eunekyik kobois. Kikomwa chibesho ng'olyo nebo ng'omnotet neo nekiochoku akine chichoto. Kole kile chito anan kole kile bananda angot komebara aborin. Akasole le kang'alal chichi man amu kole bananda angot komasib ibara kotun aborin akine. Ko nekakomwa sirutik komie kole pore chito nechoriren magenyi amu esio eunekyik kobois. Yeking'alal kochang rani biik chetinye tuguk cheuen anan chang biik rani chekakokiy bananda akoete tuguk chechang eng sobet. Kakoete kolokutik, kakoete kerichek, kakoete amitwogik, kakoete somanosiek chekororonen. Nechu tuguchu tugul chu kokichi chito kotakai koit komakotinye chito kimnotet nebo sobet. So nakamwa kole yokoesio eunekab chito kobois kokoi kobar chichoto makutikyik. Ako iman ng'olyononi amu mi kasarta nekose chito tatinye kiy, lakini amu kimoboisie kasartanyi anan macham kobois ko betunoto kotinye maget eng borto lakini tinye maget eng sobet lakini mami lekenyorundoi tuguchoto. Ako kacham komie kole nyolu kobois eunek. Nyolu kobois eunek. Ko yebois eunek komakomuchi kong'em chito chorinnotet netinye. Koite nebo namba 8 kakebune namba 7 komwoe kole chorinnotet koibu kaiweisiet ak ng'oiyondit. Chorinnotet koibu kaiweisiet ak ng'oiyondit. Kalewenoik 26:13. 26:13. Komwoe kole mwoe nechoriren kole mi ng'etundo oret. Mi ng'etundo ortinwek cheboroen. Kole mwoe nechoriren kole mi ng'etundo oret makonyowo mokoi kobara ng'etundo. Lakini ko chenyikonen komondoi matin komi ng'etundo oret, komondoi ichek akotuiyo ng'etundo eng oret. Ng'etundo ko tiondo neimuise. Ya kaboror ng'etundo matakonye biik. Biik chetom kai kokase ng'etundo ko kaboror ko ngotu ng'etundo komweitos biik. Ko kot karon komabune chi oranato ole komite ng'etundo. Lakini chenyikonen kubune yoto indoi ole ng'oi sobonwekwak. Lakini kamwa siret kole chito nechoriren komamang'u. Eng ng'alek alak kamwa kole iwei ng'oiyondisiek chito nechoriren. Makanye konde chepkondokyik kole mi ng'oiyondit. Makanye kwai boisionik chetinye ng'oiyondit. Makanye kwai tuguk chekonu kaiweisiet eng sobet. Amu chorinnotenyi. So nito amune sinyoru biik chechang komatakanye konde tuguk ole ng'oi. Nginyoru chito komwoe kole ara manyoru hasara, kiayanum konyor hasara, kilen konam kabatisiet konyor asenet, kilen kwai kouni yanum konyor asenet. Ko bichoto kandoi kere eng mugulelwekwak ko kiit nekochin koiweis ko chorinnotet. Tupcho chorinnotet ak kaiweisiet agenge tuguchoto. Ngesoman 22 kakesoman 22 ngesoman 22:13 kotakemi ng'olyo nemwoe kole chorinnotet koibu kaiweisiet ak ng'oiyondit. 22:13 mwoe nechoriren kole mi ng'etundo sang kiboro eng oret. Kale mwoe kole akoi kebara eng oret makanye komanda. Ya kakoimen ko makanye kwa boisionik chebo usiku. Ya bendi biik kole ng'oi ko makanye komanda amu iwei kole mara achut ng'oiyondit ak abet sobenyu amu chorinnotet nekong'ololji kounoto. Namba 9
Omwoe kole chito nechoriren komoiboti mbarenyi amang'ote mbarenyi. Chito nechoriren komoiboti mbarenyi amang'ote mbarenyi. 24 koitenyi ko 30 agoi 34. 24 koitenyi ko 30 agoi 34. Kiobun mbaretab chito nechoriren ak ole nekitei mbaretab sabibu nebo chichoto matinye naet. Ako kero kikobit chekatok mbaret tugul ak itui siwek yoto tugul ak kikobutok inatunyi nebo koik. Kioker anyun akabwat mising. Kioker ak kianyoru kanetisiet, rwondo kitigin, kanuget kitigin, arung'et kitigin nebo eunek eng rwondo. Konyonjin anyun banandang'ung kou rebindet ak konyonji rubet kou chito netinye karik. Alek cheechen nebo kwong'ut. Ole kiobun mbaretab chichoto nekibo sabibu, mbarenyi nekibo chaik, mbarenyi nekibo miwek, koloker kikobit chekatok mbaranoto. Ak kora kikobun ng'otwet nebo koik nekikang'ot chichoto. Kikilegei ka chichi. Koker mbarenyi kikilegei eng tai. Kole anai anyun ale arung'et kitigin nebo eunek. Akamwa anyun koboisie ng'alek chekororon nekamwa kole eng 33 rwondo kitigin kityo, mole rwondo neo, ak kanuget kitigin ak arung'et kitigin nebo eunek konyo bananda kou chito netinye karik. So nekotok kole mi tuguk che ngap ngoyoe biik kokere kuo matinye ng'oiyondit neo. Amu ngap kwarun chito eunek kole maboisiei kenyini, maboisiei arawani. Okamwa anyun kole kearuny eut kitigin. Neboru kole nebo keruny eunek ko kakoit bananda. Koyoto kotiagat eut koboisie koone bananda. Angeng'ololi ng'alechu ayani ale ikuitosi ng'alek chekororonen chemwoe sirutik chetililen. Kamwa kole kione bananda eunek, makione bundukit, makione kit age. Kione eunek ak keone akilit nekakokon Jehova. Amu kamwa kora kole naet, chichoto kimukotinye naet, ko kinam kong'emak mbarenyi ak konam kong'emak tugukyik chekitinye chichoto. Namba 10, ng'oliot nebo 10 koni. Robonu kotab chito nemoikilegei. Robonu kotab chito nemoikilegei. Ngebe amdoindet kurgenyi ko 10, koitenyi ko 18. Amdoindet 10, koitenyi ko 18. Sikekas ng'alek chekamwa amdoindet akine ne noto kora ko Solomon. Amdoindet kurget 10, koitenyi ko 18. Kamwa kole kabuise barakutab kot amu chorinotetab chito. Robonu kot amu chorinotet. Kabuise barakutab kot amu chorinotetab chito. Ako robonu kot amu chorinotet. Angen ale kibun kebeberwek chemi korik cheroboni. Atkinye kitokomenye biik korikab suswek, ko ki chito ne choriren nemamuchi kwa kocheng suswek eng betusiek, ko koi korobon konyi. So yo keker karobon kotab chito inai ile chorinotet. Ako kakemwa komie kele bananda koibu chorinotet. Angen ale biik chechang koloumeni bananda kole sikebononi ko serikali, sikebononi ko chekitupche, sikebononi ko ng'o mheshimiwa sikebononi. Lakini kamwa siret kole ma mheshimiwa nekonu bananda. Bananda koibu chorinotet. Nekakomwa kora kole korik chekimenye, ngotko korik chekimenye korik chekakouekitu, korik chekakonam kobichiitu, koitu kokabui korichoto komu bananda, makit age nekonu. Ng'oliot nebo mwisho ko chito ne choriren komoibotisie eng betusiek chebo kabatisiet. Chito ne choriren komoibotisie eng betusiek chebo kabatisiet. Kalewenai kurget 20, koitenyi ko 4. Kalewenai kurget 20, koitenyi ko 4. Machame kobotis inendet ne choriren eng betusiekab kaititiet. Somsoti anyun kekesisie amanyoru kiy. Machame kobotis eng betusiek chebo kabatisiet. Lakini betusiekab kesisiet ko somsoti chichoto. Okamwa anyun siret kole manyoru kiy. Netun anginyoru kobolchinoti biik kole matoretech akot anum, moken akot anum.
Amune amu kimoibotis eng betusiek che ako kamwa siret kole betusiekab koititie. Betut nekibotisie ko kaitit. Kingete kotako kemboi, kingete kotako kaitit emet sikenyor kabatisiet ne kararan. Ko kamwa kole makonye chichoto konget ko kaitit, lakini eng betusiek che tun kesisie biik kosomsot. Ye kiete konam kochubis ako bolchi biikab emet. Moche ale kotoretin Jehova eng inye nekainetkei ng'oliot betutab rani. Ale inde eunek iyai boisionik chebo kakiletabkei eng eunekuk sinyoru tuguk cheyoe boisionikuk ak chetorete biik alak. Amu kamwa siret akine kole yetun kiit kipsengwet kemwoe kele kimakibai chekiame rubet. Iboe ne ngot kometinye? Yetun kakiit kipsengwet kemwoe kele kimakiloksei chekimokotinye ngoroik. Iloksei ne ngot kometinye? Iloksejini angot itinye tuguk chemie eunekuk. Moche ale koberurin Jehova ak kou nemie sinyoru yamakwayetab emet amu mi sirutik che tililen. Ongesaa. Tai toronatet Jehova kalasunet amu kotikonet neo nekakenyoru kobun sirutik che tililen. Konamga kole nyolu keboisioite eng emet mising ko eng boisionikab eunekyok, boisionik cheibu borotet nebo mokornotet, boisionik cheibu borotet Jehova nebo tuguk chekiboisie eng emetab biik chesoptos. Kemwa ile kororonen tuguchoto Jehova ako nyolu keboisie yekikeni kowek Kristo sikobit komutech keba kipsengwet. Kongoi ichek chetinye eut nebo kakiletabkei, kosochi kora ichek Jehova chenyumnyum ko kikotebe chorirnotet eunekwak Jehova. Ala sikobit itoret si eng betusiek alak kotinye tuguk cheboisie ako istoegei Jehova samset ak bolchinet nebolchin biik chemaimuch kokochi ichek. Berur biikuk Jehova kiyochi nemie, mukasayani eng kainet nebo Jeiso ne Kiptaiyandenyo. Amen. Kangemwochin kongoi Jehova eng kebeberta nekararan kot mising nekakeib kenyoru cherset nenegen koyob sirutik chetililen chebo betutab raini. Nan kebe kebeberta nekiote Jehova eng tuguk chekitinye, notet kebeberta nebo sadaka nekimoche kemwong kongoi yekitesetai kora keote kibagenge Jehova en oret nebo musoknotet. Kemwoe kongoi kot mising amun tesetai itie kebeberta nebo Jehova akot saet en boisionitet kiyoe kotugul. So kibendi kebeberta nebo sadaka ko amun imi en ole imiten komuch iityi kora kebeberta nebo konunoik yekitesetai ketugul kibagenge kinemu en paybill number nebo kanisa kou en kila 400-222 ko account ko 56-2865 paybill number 400-222 account 56-2865 So yekitesetai kebeberatet kebendi kenyoru tiendo 201 201 nemwoe kole Jeiso nam sobondonyun. En iman ngotestai koribwech Jehova sobonwekyok sobit kora kibarte inendet en tugul kibunote. So kitesetai en tienon kitesetai en kebeberta nebo sadaka. Jeiso nam sobondonyun.
kemwochin kongoi Jehova en boroindo nekararan nekakewot inendet en kebeberta nebo sadaka. Kibendi kebeberta nekisoe kesochini boisionik chekibendi kot tugul ak kesochi kora sadaka chekakium betutab raini. Kotestai kwaun Jehova nemie sisich chemuch iyoten inendet ak kemuch iboisien akot en olombo gaa. So kibendi kenyoru kebeberta nebo saet. Kanamwochi Jehova kongoi amu kakokonech boroindo nekararan nebo utisiet nekakewot eng tienwogik, logoiwek chetililen. Oine kora kakesich boroindo kewot eng tuguk che boisionikab eunekyok. Ko ng'oliot nekang'alale betutab rani ko nebo chorirnotet. Nokose totoretech Jehova sikobit kenyoru kimnotet nebo boisionik sikenyoru tuguk chekiboisie eng emet ak chekiboisiechine biik alak. So moche kebe taitab Jehova ne saet ne soe rani kokoni Jehova kimnotet isiboisie ak inyoru tuguk cheboisie chechekuk ak chetorete biik alak ongesa. Baba nenyo Jehova, kongoi eng boroindo nekakebunu, nende kamukomi eunekyok Jehova kokamatakinemu. Kongoi amu kiberur boisionikyok, kiberur Jehova tuguk tugul chekiyoe, nekasom konyil betutab rani Jehova ale iberur biikuk tugul Jehova chekakoebit sikobit konyor kamuget nebo boisionik Jehova. Ngot komi tamirmirik chebo chorirnotet che ngap ingelen kemanda keba kasi ko ngap kokonu ng'etutik, konu kora Jehova akot saget, ko kasa Jehova ale ngobek kimnotosiekwak betutab rani eng kainetab Jeiso. Kochi bichu Jehova eunek cheikilegei, kochi kora kabwatutik chekimen sikobit eng kila betut angomondo komaiyweis Jehova. Kochi kora Jehova koek cheng'etos eng saisiek chekororonen sikobit kwai boisionik chebo eunekwak ak boisionik chekikonde emet eunekwak Jehova, sikonyor borotet ak ityo konyor borotet lagokwak ak lagokab lagokwak. Kabirur boisiet age tugul neyoe Jehova ale kong'etegei inguni konami kwai eng kimnotet nelel, inami kwai Jehova eng kamuktaet nelel. Kongoi Jehova amu katui boisiosiekwak tugul ak tugukwak tugul chetinye korotikab Kristo Jeiso. Ak ang'any Jehova kou ng'olyondeng'ung ale matinye boroindo neng'emisie amatinye boroindo inendet neya Jehova eng boisionikwak. Amu kasa kokayanin ale yochini nemie eng kainet netilil nebo Jesu ne Kiptaiyat nenyo. Amen. Akayon konan kemwochin kongoi Jehova nekakwaiwech nemie kong'eten kanginam tuyetab betutab raini. Nan asom ale sobit kora kobirurech Jehova kibagenge yekisoe kele sobit kora koribotech kotar ketuye kochome inendet kora en wikit nenyone kemwa kongoi. So kimokchinigei miendab Kiptayat. Kongoi mising.